Ziribamda ngasi ayuk anganbadage nauhongnana kuki militant singa micham ama tumlingaida nongmaina namlaga kaplamle village volunteer singna khuthanbada kuki militant ahum hatkre hairi thaudok asi ngasi ayuk pung manga makhairom tabada Ziribamda ningthembongge ningthem khunauda kuki militant singna khanghodana maitai khunda landaraktuna mayumda tumduna leiriba mioi ama nongmainam namlaga kaptuna hatki Kuki militant singna yumda changlaga hatkiba mioi adudi maming Wai Kulendra chahi humfu humdoi kawi hairi mahakna famungda tumningaida kuki singna changlaklaba matung makokta nongmaina namlaga kaplambani hairi thaudok adu hakthengna uhoba laikhidraba Kulendra gi loinabi Wai Bemcha chahi nimfu humdoina fongdok lakhibani mahakna Jacksangda breakfast semlingaida sumangda leiba machanupi kaplakpa taki khanghodana kuki militant ahum mayungda changlaktuna mahaki mamangda mahakna tumduna leiriba mapuroibada nongmaina kaptuna hatkibani haina fongdoki hawgalle mapana manga tang hipki ge ne hipjare adegi akoi imai chama hawgalle mapanda thongna leide imai chama thabak sura chena adege mana waisi tei tawni siga isan pisena moi ahum adi changak baga imungda direct hana changya hipi ba mi to hana kape moina akoi mana sangkoi da mai hawgala leibane ba jambak subagi ko aina sumangji waisi le leiba du moi je mi ani ka han changai ba nongmai paraga ko masangu su sange ba moi jambra ado sangbu moi changak bade ai sumji thadaraga ai kalak do nik khare ba ko dum aina do mama ko wene khangkau ko wene ko ado moi changaga machin da swan da pham mana hare ba ko do machin na budi harak panate ba ingin na ko ado go imungom da mana khuje thin bane ko hadi changu haira kai haino sum mathong khangdre ba ko ado imung ge dai changa nongmai makhon ta ba je mama na chelo aina kugi la nongmai ka pe chelo aina du ga akhoi je yum lom da akhoi yum man da tingki le ba ko adom da ge akhoi je samban kala chelak pane ba du tadi aduni moina hoji kuki terrorist singena la ga jum da changa ga ka pare mi jum da hipta na lei da jum da ka pare mi asiga moida akhoi na hawira na ta kuki sing na hawra ida akhoi da adagi pochai puna maksu loina pubi na chapi khare lupa lak tara ama pu chakre macha nupi thabak tauna bai tamak da mapa na khojin chelam bani chana su ado sarkar na tawri sibu kari no ba mai gi macha masu so ke na parja puna mak tumna loi do re hoji lambi lamkhang na jabada phana ka padona ka pamni mi gi mayum da changsal laga ka padu di kari no ba moise Pung mari makai doi dani moina thungari sisi da ai sida thabak suga thoi dudim takhi baga mudma kon thokle ai yun thangna ba pasama moi kap thok piram pangkap kapam maga hangire de koi janmen da hogre ning da ba tanar moi uro tension la kap jane ba tension la kap ai maru sim ama police no kholi sini ai chen bane ba duai pal hogde bai wan Thaudok adu thokraba matung Ziribamgi khulngakpa volunteer singa kuki militant singa kan mamongda khuthoknaki loinana maitai khulda changlakhiba kuki sing tanthokuna nungchapi ningthem khunau maitai khulga seijang kuki khulgi marakta leiba Rasidpurda pung amarom maikai anidagi marakta nongmai kapnaki khuthokna baduda kuki militant ahum hatkhi amadi khungakpa ama laikhidre hairi Loinana hauzik maitai khul asi ningthina khulngakpa singna makhata na ngaktuna leiri hairi tungda Ziribam district police na thaudok thokfom da laktuna Kulendra gi asi bahakchang lokthokre thaudok adu Ziribam police station dagi chaurakna kilometer mangarom chatlaga leiba mafamdani thaudok asi law enforcement da singnarakpani maram aduna laikai asi da leiri basingna mikumna humsingna leinaba hairambaga loinana chingnaba ubaga pau piraknaba hairamki hairi